Dewch ni fyddio. Diolch yn ei ti unwaith eto, Dduw, am gyfle arall i ddod i'th di ac yn cyflwyno'r amser yma i ddofal di ac yn gofyn i ti bendithio ac i ddod yma i'n plith ac i weithio yn rymus unwaith eto. Trigger ha felly wrthym, ni'n gofyn hyn ôl trwy enw y ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Ni ddechrau'n gwasanaeth drwy ganu'r emyn rhif 30. Emyn rhif 30. O cenwch fawl i'r arglwydd y ddeiar fawr i gyd, ac am ei achawdwriaeth molienwch ef o hyd. Mynegwch ei ogoniant tra dyrchafedig yw. Mae'n ben goriwch y diwiau, mae'n arglwydd dynol ryw. Emyn rhif 30 gewn ni sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fe fydd ein cwrdd gweddi nesaf y drydydd nos Iau o'r mis, sef Tachwedd 21 am hanner awr wedi 7. Fe fydd y noson o garolau yn cael ei chynnal ar y nos Iau cyntaf mis Rhagfyr, sef Rhagfyr y 5 am hanner awr wedi 7 yma yn y capel. Bydd yn hoedfa nesaf Prawn Sul am hanner awr wedi 3. Nawr, wrth i ni gymryd y casgliad, gewn ni ganu tra ar ein heistedd emyn rhif 141. 141, yr Iesu'n ddilai am gwared o'm gwai, a chibodd fy mywyd, maddeuodd fy mai. 141. Oh
Mewn darllened o 2 Timotheus, 4 benod. 2 Timotheus penod 4 ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Rydw fi gan hynny yn gorchymyn ger bron Duw a'r arglwydd Iesu Grist, yr hwn a farna'r byw a'r meirw yn ei ymddangosiad a'i deyrnas. Pregetha'r gair bydd y dair mewn amser allan o amser, ar gyhoedda, cerydda, annog gyda phob hir ymaros ac athrawiaeth, canis dawr amser pryd na ddioddefont athrawiaeth iachus, eithir yn ôl ei chwantau ei hunain, y penterant iddynt ei hunain, a thrawon gan fod ei clistiau yn merwino. Goddi wrth y gwirionedd y troant ymaith ei clistiau ac at chwedlau y troant. Eithir gwyliau di ym mhob peth, dioddef adfyd, gwna waith efengylwr, cyflawnad y weinidogaeth, canis mae fi yr awr hon a berthyr ac amser fy ymddatodiad i anesawdd. Mi amdrechais ymdrech deg, mi orffennais fy ngyrfa, mi agedwais y ffydd. O hyn allan rhoddwyd coron cyfiawnder i'w chadw i mi, yr hon a rydd yr arglwydd y barnwr cyfiawn i mi yn y dydd hwnnw, ac nid yn unig i mi, ond hefyd i bawb a garant ei ymddangosiad ef. Byddai bendith Duw ar iair sanctaidd ef. Gadewch i ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto Dduw ein bod yn gallu troi at ti ac yn dod trwy enw ac heiddiant y fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist ac yn dod yn hyderus felly yn gwybod mai trwy ei heiddiannau ef i ni yn sefyll wrth flaen. Yn gwybod am y gwrandawiad, yn gwybod am y gwahoddiad i ddod ac i alw ar dy enw ac i ddod a'n mawl ger dyfron ac i ni yn diolch i ti am yr efengil, i ni yn diolch i ti am gyfle arall i ddod i astudio dy air di ac i ddod i foliannu dy enw. I ni yn diolch i ti am yr holl freintiau o'r wyt ti wedi ei rhoed i ni. I ni yn diolch i ti am yr sicrwydd hynny o faddeuant pechodau ac am fywyd tragwyddol. I ni yn diolch i ti o Dduw am roi pwrpas i fywyd. Yn diolch i ti am roi reswm pam yr ydym yma ar y ddaear. Ac bob dydd wrth i ni ddeffro ac wrth i ni noswylio, i ni yn gwybod fod yna reswm ar gyfer ein bywyd ni yma ar y ddaear. Ein bod yma i dy fwynhau di ac i dy ogoneddu di. O Dduw, i ni felly yn gofyn i ti, i nerthu ni i fyw bywydau sydd yn dy ogoneddu di. I ni yn gofyn i ti o Dduw a prynhawn hwn a byddwn ni yn gallu dod i fwynhau dy bresenoldeb. Os oes na rai yma o Dduw nad ydynt yn dymuno byw i dy ogoneddu di ac nad ydynt yn mwynhau dy gwmni di. I ni yn gweddio Dduw trwy nerth yr ysbryd glân, trwy waith ysbryd y byddi di yn ei denu at ti dy hun trwy dy ras anorchfygol. Ac na fydd yr un yn gallu troi ymaith unwaith eto, ond y byddant yn troi at ti ac yn dod i blygu o'th flaen di. I ni yn gweddio byddi di yn gweithio felly yma yn ein plith ni ac ar hyd a lled ein gwlad, lle bynnag y mae dair yn cael ei chyhoeddi yn ffyddlon y dydd hwn, y byddi di yn bendithio'r gair hwnnw, ac y bydd na fendith ar y gair. O Dduw, mewn dyddiau lle y mae dyddiau yn dyddiau blin ac dyddiau lle nad yw pobl yn ystyried y air di, i ni yn gweddio Dduw, y byddi di yn dod un plith unwaith eto, ac y byddi di yn trigarhau wrthym, ac y byddwn ni yn cael gweld y torfaoedd yn troi at y ti unwaith eto. I ni yn gweddio Dduw, y byddwn ni yn clywed am dy bobl ar hyd a lled o wlad yma, yn adrodd yn ôl y ffordd y dath dy bresenoldeb i'n plith ni, ac y ffordd y dath y pobl, sut y deithant trwy drysau y capel ac i eistedd efallai yng nghefn y capel ac yn gwrando ar dair ac yna o Dduw un arall yn dod i fewn ac un arall ac yna degau yn dod ac os nad cannoedd ac yna'r miloedd o Dduw yma na filiynau yn byw yma yn y wlad hon ac felly ni yn gweddio ar ei ti i ddod a phobl i fewn, i ti i weithio unwaith eto fel y gwneithos blynyddoedd yn ôl a byddwn ni yn cael gweld y modd yr wyt ti yn gweithio yn rymus unwaith eto. I ni yn gweddio mai ti fydd yn cael yr holl glod. I ni yn gweddio felly ar ei ti bresennoli dy hun yma yn ein plith i nawr. Bendithiau'n hamser ac i ni yn gofyn i ti ddod yn agos at bob yr un ohonom.
I ni'n gofyn hyn oll felly, trwy enw ac heiddiant, dy fab a'n gwaredwr, yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ganu emyn arall, emyn rhif 374, 374, o enw ardderchocaf yw enw marwol glwy, caniadau archangylion fydd y fath enw mwy. Bydd yr anfeidrol ddyfais o brynedigaeth dyn, gan raddau filoedd yno yn cael ei chanu'n un. 374 gen i sefyll i'w chanu.
Fe daw yn testyn o 2 Timotheus pennod 4 ar 8 adnod. O hyn allan rhoddwyd coron cyfiawnder i'w chadw i mi, yr hon a rydd yr arglwydd, y barnwr cyfiawn, i mi yn y dydd hwnnw, ac nid yn unig i mi, ond hefyd i bawb a garant ei ymddangosiad ef. Nawr, roedd Paul wedi gweld yn ystod ei amser yn arbennig fan hyn fod yr amser a dreuliodd ar y ddaear yn dod i ben. Yr oedd wedi ei garcharu ac yr oedd e'n gwynebu merthydod. Yr oedd e'n mynd i cael ei ladd ac yr oedd e'n gwybod fod yr amser yn prysur agosau. Ac wrth edrych nôl, mae e'n dod ag atgofion ac mae e'n gweld yr holl frwydro a gafodd e. Yr holl ymdrechu, chi'n gweld yn y 7 adnod, mi a ymdrechais ymdrech deg, mi a orffennais fy ngyrfa, mi a gedwais y ffydd. Dyna sut mae e'n agosau at y diwedd, terfyn ei fywyd, gwybod fod yn agosau, ac mae e'n gallu dweud iddo ymdrechu ymdrech deg, iddo orffen yr yrfa ac iddo gadw'r ffydd. I chi'n gallu dweud ei fod wedi gwireddu trwy ras Duw yr hyn a ddywedodd Paul yn y llythyr at y Rhufeiniaid yn y 12 bennod yr adnod gyntaf, adnod enwog iawn. Am hynny rwyf yn atolwg i chi wifrodyr trigareddau Duw, roddi ohonoch eich cyrff yn aberth byw, sanctaidd, cymeradwy gan Dduw, yr hyn yw eich rhesymol wasanaeth chwi. Yn sicr, fuodd Paul wireddu hynny trwy ras Duw, yr oedd wedi rhoi ei fywyd yn aberth byw, sanctaidd, cymeradwy gan Dduw. Ac wrth edrych nôl ar ei fywyd, dyna pam mae'n gallu dweud, mi ymdrechais ymdrech deg, mi orffennais fy ngyrfa, mi a gedwais y ffydd. Yr oedd wedi rhoi ei fywyd yn aberth byw. Chi'n gweld hynny yn y 6 adnod, canis my fi yr awr hon a aberthyr, ac amser fy ymddatodiad i a nesaodd. Mae'n edrych ar ei fywyd ac mae'n gallu edrych yn ôl ac yn dweud, my fi yr awr hon a aberthyr. Mae'n barod wedi rhoi ei fywyd yn aberth byw, sanctaidd i'r arglwydd, ac nawr mae'n edrych canis, my fi yr awr hon a aberthyr, ac amser fy ymddatodiad i a nesaodd. Mae fel llong yn gadael porthladd. Dyma yw'r cyflwr mae'n dweud yna'r sefyllfa mae'n ei wynebu ac mae'n gallu edrych yn ôl ar ei fywyd ac mae wedi dweud, dwi wedi dod at y diwedd ac mae fel petai llong yn codi'r angor neu yn datod yr haffau, yr ymddatodiad, yn dad wneud yr haffau gan ei fod yn gweld ei amser yn dirwyn i ben. Mae fel petai'r llong felly yn gadael y porthladd ac yn mynd allan o'r porthladd allan i'r moroedd. Ac felly mae Paul yn edrych ar ei fywyd. Mae'n dweud, mae'r amser yr ymddatodiad yna wedi dod. Mae'n nesau, mae yma. Mae'n dweud, yr awr hon, mae fi yr awr hon a aberthyr. Mae fel petai yn digwydd nawr. Mae mor sicr o'r digwyddiad sydd ar fi'n cyrraedd, mae mynd i adael y ddaear yma. Ac felly mae'r ymbaratoi yma i adael. Ac wrth ymbaratoi i adael, mae am galanogi Timotheus. Ac mae am galanogi Timotheus i sefyll ac i frwydro ac i redeg y ras yn ffyddlon. Fel ac mae Paul wedi ei wneud yn barod. Mae Paul yn gwybod yr hyn oedd o flaen Timotheus. Mae Paul wedi dod at diwedd ei yrfa ac mae wedi brwydro. Mae wedi ymladd, mae wedi rhedeg, nid ras 100 metr y marathon hynny, milltiroedd ar filltiroedd, mae wedi brwydro yn galed. Ac felly nawr yn gwybod yr hyn oedd o flaen Timotheus. Dyna beth mae'n dweud yn yr ail adnod ymlaen. Dyma beth mae'n dweud wrth Timotheus. Wrth edrych nôl ar ei fywyd, mae'n edrych nôl ac mae'n dweud, Timotheus, mae gyd oedd o flaen di. A dyma beth sydd angen i ti wneud. Pregetha'r gair, bydd dair mewn amser, allan o amser, ar gyhoedda, cerydda, annog gyda phob hir ymaros ac athrawiaeth. A dyma beth mae'n dweud fan hyn, adnod 3, canis dawr amser, pryd na ddioddefant athrawiaeth iachus.
Eithir, yn ôl ei chwantau ei hunain, y penterant iddynt ei hunain athrawon gan fod ei clistiau yn merwino, ac oddi wrth y gwirionedd y troant, ymaith ei clistiau, ac at chwedlau y troant. Eithir gwyliad i ym mhob peth, dioddef adfyd, gwna waith efengylwr, cyflawna dy weinidogaeth. Dyna be mae'n dweud wrtho fe. Mae'n edrych nôl ac mae'n gwybod yr hyn sydd yn mynd i wynebu Timotheus. Ond yw hyn mor berthnasol ar gyfer heddi. Canis dawr amser pan na ddioddefant athrawiaeth iachus. Ond ydyn ni yn byw mewn cyfnod felly nawr. Ond ydyw'r adeilad yma yn dist i'r ffaith. Na ddioddefant athrawiaeth iachus. Ond ydyw yn wir, mor anodd yw cael unrhyw un i ddod trwy'r drysau i oedfa. Ac hyd yn oed ar ôl iddyn nhw ddod, mor anodd yw i cadw nhw yma heb yr hyn chwarae gwirion yma mae capeli yn ei wneud i gadw pobl yn yr adeilad. Yn ofni iddyn nhw fynd. Pam? Achos dydy pobl ddim yn dioddef athrawiaeth iachus dim mwy. A dyma beth oedd Paul yn gwybod y byddai'n gwynebu Timotheus, a dyma beth sydd yn gwynebu ni heddi. Ydyw pobl ddim yn fodlon dioddef athrawiaeth iachus. Maen nhw eisiau pethau eraill, chwantau ei hunan, y penterant iddynt ei hunan athrawon, gan fod ei clistiau'n merwino, ac oddi wrth y gwirionedd y troant ymaith ei clistiau, ac at chwedlau y troant. Dyna beth mae'n dweud wrtho fe. I ti mynd i cael brwydr, Timotheus. Mae'n mynd i fod yn anodd. Dyw pobl ddim yn mynd i wrando ar yr efengil. Fe bydda nhw'n creu efengil arall. Ond dyna beth sydd yng Nghapeli Caerdydd ar y cyfan. Dim pob un, ond ar y cyfan. Ond dyna Capeli Cymru, beth sydd yn digwydd heddi. Ryw efengil cysurus. Ryw neges bach neis. Ryw foesau bach i roi sialens i bobl i. Falle i helpu'r tlawd ac i helpu'r trydydd byd. Wrth gwrs mae'r pethau yn iawn. Ond nid dyna'r efengil. Ond pan i chi'n pregethu'r efengil, dyw pobl ddim yn licio fe. Ac os ydyn nhw'n para ambell i sil, ambell i flwyddyn, fe ddaw diwrnod pan bydd yr rhai sydd heb gredu yn troi eu clistiau i ffwrdd. Fyddan nhw ddim yn dioddef e dim mwy ac fyddan nhw'n cerdded allan trwy'r drysau. Dyna beth yw'r hyn sydd wedi digwydd a dyma beth sydd yn cael ei haddo i ni. Felly mae Paul am galanogi Timotheus i sefyll, i'w nerthu fe, i ymladd, i redeg y ras fel ag y bu Paul. Wrth cyfeirio at yr hyn sydd o'i flaen oedd yn dweud, Timotheus, mae angen i ti sefyll yn y dyddiau hyn ac mae angen i ti barhau i gyhoeddi'r gwir. Be bynnag a ddaw o dy flaen di, yna pregetha y gair. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar yr hyn y mae Paul yn ei ddisgrifio yn adnod y testun fel y coron sydd yng nghadw. A'r hyn sydd yn rhoi y fath hyder i Paul i siarad felly a Timotheus. Ac yna, y barnwr cyfiawn y mae e'n sôn amdano yn yr 8fed adnod. Ac yna mae e'n disgrifio pawb a garant hyn ac ymddangosiad Iesu Grist. Wel, yn gyntaf, y coron sydd yng nghadw. Adnod 8, eto, dan cychwyn. O hyn allan, rhoddwyd coron cyfiawnder i'w chadw i mi. Dyna, falle dyna, yn sicr i chi, dyna sut mae Paul wedi para am o'r ffyddlon. Yng ngwyneb yr holl erledigaeth, yng ngwyneb yr holl gwrthryfela yr oedd yn erbyn fe fel person ac hefyd yn erbyn yr hyn yr oedd yn ei bregethu. Dyma beth sydd yn rhoi'r hyder iddo fe. O hyn allan, rhoddwyd coron cyfiawnder i'w chadw i mi. Mae'n gwybod bod yna goron yn aros amdano, fod yr amser yn agosau. Mae mor sicr fel petai'r broses wedi dechrau. Chydig bach o amser sydd ar ôl ac fe fydd yn rhagwyddoldeb. Mae'n gwybod hyn. Mae'n gwybod bod yn y carchar a mae'n gwybod fe fyddai'n cael fy merthyru cyn bo hir ac yna fe fyddai'n yn rhagwyddoldeb. Ac yn rhagwyddoldeb mae yna goron yn aros amdana fi. Dwi'n gwybod hynny. Fe fydd e'n derbyn ei wobr. Mae'n dweud ei fod yng nghadw iddo. Y wobr yma yng nghadw y goron o gyfiawnder, sef y cyflwr o sancteiddrwydd pur, perfeithrwydd. Cyfnod pan fydd ei gyfiawnder, ei sancteiddrwydd yn cael ei pherffeithio, gallwch chi ddweud. Y cyfnod pan na fydd mwy o frwydro ar ôl, ac fe fydd Paul frwydro. Cyfnod pan na fydd na fwy o redeg. Dwi'n siŵr oedd wedi blino'r ddiwedd i fywyd yn dod at y terfyn, ac yn meddwl mae'r ras yma wedi bod yn un galed, ond yn fraint i'w redeg, ond mae'r diwedd y ras, mae'r blinder yn dod i mewn, ac mae'n cael golwg ar yr hyn sydd o'i flaen e.
A mae'n edrych ymlaen at y cyfnod pan fydd wedi cyrraedd pen y daith yn ddiogel. Mae Paul yn gwybod bod y goron yma yn ddiogel iddo fe, gan fod yr arglwydd yn ei gadw iddo fe. Mae'n gwybod, mae'n gallu dweud mor sicr, mae e'n nghadw i mi yn y nefoedd, mae e'n barod i mi, pam? Achos mae'r arglwydd yn ei gadw fe ar fy nghyfer i. Does dim byd mwy diogel na choron sydd yn nghadw yn y nef, wedi amddiffyn gan farnwr y byd. Gallwch chi ddychmygu, a oes na unrhyw un yn mynd i ddwyn y goron yma oddi arno fe? Oes na unrhyw un yn mynd i dynnu'r goron i ffwrdd? Na, pam? Mae'r arglwydd yn ei gadw yn saff i fi. Nid siarad balch yw hwn. Os ych chi'n Gristion yma, prynhawn yma, byddwch chi'n gallu dweud, yma na goron yng nghadw i fi. Nid yn ffrostio, oherwydd rhyw rinweddau personol. Os ydych chi'n dweud, mae yna goron yng nghadw i mi oherwydd yr ydw i yn hyn a'r llall, yna does dim coron ar eich cyfer chi, achos nid dyma'r goron mae'n sôn amdano. Nid dyma'r ymffrostio mae Paul yn ei ddweud. Petai chi'n mynd â fe i'r eithaf, gellir dweud mae coron oherwydd yr ymdrech deg a ymdrechodd, oherwydd mae coron iddo fe i orffen ei yrfa, falle, gallech chi dweud, mae yna goron i ti, Paul, gan i ti orffen yr yrfa, gan i ti frwydro, gan i ti ddioddef dros yr efengyl, mae yna elfen o hynny, mae'r goron yma oherwydd yr holl frwydro a'r sefyll dros y gwirionedd ac i ti fod yn sanctaidd ac yn ddiwiol. Gellir dweud mae coron yng nghadw iddo oherwydd iddo gadw'r ffydd, iddo frwydro ac i bregethu'r gwir. Mae hwnna'n wir, mae hwnna'n elfen ohono fe fan hyn. Ond mae Paul yn gwybod mae hyn oll ar sail rhywbeth allanol, nid ohono ei hun. Mae'n gwybod hynny. Dyna pam mae'n gallu dweud mor sicr. Ni fydde wedi gallu gwneud dim o hyn, sefyll a brwydro, ni fydde wedi gallu sefyll yng ngwyneb erledigedd, oni bai fod yna rhywbeth wedi digwydd iddo fe. Ni fydde cyfiawnder ganddo ynddo ei hun, felly mynd ni'n sôn am coron o gyfiawnder. Sut bydde fe wedi gallu llwyddo sicrhau coron yn y nefoedd petai e lan iddo fe? Mae hyn oll ar sail ei fod wedi derbyn cyfiawnder Crist. Dyna beth mae Paul yn dweud. Dwi wedi derbyn cyfiawnder rhywun arall ar arglwydd Iesu Crist. Philippiau 3:9 mae'n dweud yn glir, ac ymceir ynddo ef, a heb fy nghyfiawnder fy hun, yr hwn sydd o'r gyfraith, ond yr hwn sydd trwy ffydd Crist, sef y cyfiawnder sydd o Dduw trwy ffydd. Dyw ei goron ddim ar sail ei ymdrechion fydd y goron yn rhan o hynny, ond yr oedd yn ymdrechu ac yn brwydro ac yn sefyll dros y ffydd, pam? Oherwydd iddo dderbyn cyfiawnder Crist. Mae Paul yn gwybod, doedd dim byd ganddo fe i ymfalchu yno, dim byd o'i weithredoedd gorau hyd yn oed. Doedd yn gwybod bod y gorau ganddo fe batiau bydron yng ngolwg Duw. Ond mae'n gwybod, mwyn cael mynedfa i'r nefoedd, oedd angen cyfiawnder arno fe. Oedd Paul wedi dod i ddeall hyn. Am blynyddoedd fydd Paul yn brwydro ac yn ymdrechu mewn byd crefydd i wella ei hun trwy gofio'r Hen Testament, trwy dysgu'r gyfraith, trwy dysgu'r rheolau. Fe nath e ymdrechu'n galed i wneud hynny gyd, ond yna fe gafodd e brofiad a fe welodd dydy fy nghyfiawnder i werth dim. Fedrai ddim ac bod rhaid cael perffeithrwydd i fynd i'r nefoedd. Ond gan nad oedd ganddo fe perffeithrwydd ei hun, oedd e'n gweld mae angen cyfiawnder o rywle arall. Fedrai i ddim ymdopi â hyn, dim ond un sydd erioed wedi byw bywyd perffaith, ac Iesu Grist oedd hwnnw. Mae yna Duw bod rhaid bodloni gofynion y gyfraith. Perffeithrwydd mae Duw yn dweud. Ac mae Paul yn gwybod, dim ond Crist sydd wedi cyflawni hyn. Dim ond Crist sydd wedi cyflawni'r holl ofynion y ddeddf. Felly mae Paul yn dangos yn eglur sut gafodd Paul y cyfiawnder yma yn y lle cyntaf. Yn Titus 3:5 a 6, mae Paul yn dweud, gwrandewch ar y geiriau yma, a mae'n bwysig i chi ddeall hyn, nid o weithredoedd cyfiawnder, yr rhai a wnaethom ni, eithir yn ôl ei drigaredd yr ychubodd e fe yn ni, trwy olchiad, yr adenedigaeth ac adnewyddiad yr Ysbryd Glân, yr hwn a dywallodd ef arnom ni yn helaeth, sut? Trwy Iesu Grist ein hiachawdwr. Gallwch chi ddim cael e'n fwy clir yna, sut gafodd Paul gyfiawnder, achos doedd ganddo fe ddim, ond fe gafodd e gyfiawnder, sut? Nid o weithredoedd cyfiawnder, yr rhai a wnes i,
Ond yn ôl trigaredd, ei trigaredd, yr achubod efe ni. Trwy beth? Trwy olchiad yr adenedigaeth ac adnewyddiad yr Ysbryd Glân. Gwaith Duw i'r cyfan. Trwy trigaredd Duw. Dyna sut mae di cael e. Dyna sut cafodd cyfiawnder. Yr cyfiawnder angenrheidiol yma. Trigaredd Duw yn maddau ei holl bechodau. Pob un ohonyn nhw. Mae'n mynd ymlaen trwy olchiad yr adenedigaeth. Ydych chi wedi profi hynny? Mae Paul wedi olchi yn llwyr trwy waed Crist a thywalltwyd ar y groes. Cymerodd Crist y gosb am ei bechodau. Mae'n gweld mae gwaith yr Ysbryd Glân ydyw trwy'r adenedigaeth. Mae'n rhoi'r cyfan ar Dduw. Mae'n cyfeirio'r cyfan. Mae'n dweud, yr Ysbryd Glân wedi plannu hedyn bywyd yn fy enau di. Mae e wedi peri mi cael fy ail enedigaeth. Mae e wedi'r tywallt ei waed. Fe wedi golchi fy mhechod i ffwrdd trwy waed e. Fe sydd wedi gwneud y cyfan. Mae Crist wedi byw y bywyd perffaith yn fy lle. Fe sydd yn rhoi y perfeithrwydd i fi. Mae'r cyfan yn dod o Dduw. Rhaid mae gwaith Duw yw e. Felly gweld yr hyn oll dderbyniad Paul, y cyfiawnder sydd yn angenrheidiol sut trwy Iesu Grist ein hiachawdwr. Fe gafodd Paul y cyfiawnder yma trwy Grist. Yn 1 Ioan 1:9. Os cyfaddefwn ein pechodau, ffyddlon yw e fe a chyfiawn, fel y maddeuo ni ein pechodau ac yn glanhao oddi wrth bob anghyfiawnder. Pob un. Mae'n cymryd ein anghyfiawnder ni ac yn maddau'r cyfan, yn golchi'n lan ac yn rhoi ei gyfiawnder i ni. Dyna beth mae Paul yn ei ddweud. Dyna trigaredd, dyna ras. Ni, yr anheiddiannol, yn derbyn y fath roddion. Felly ar sail hyn, cyfiawnder Crist, mae Paul yn hyderus yn dweud bod na goron cyfiawnder yng nghadw yn y nef iddo fe. Dyna beth mae Paul yn dweud. Mae na goron yn aros amdana i. Coron o gyfiawnder. Pam? Achos dwi wedi derbyn cyfiawnder Crist. Ac mae gyfiawnder yn fy ngorchuddio fi'n llwyr. Trwy ei fywyd, trwy ei farwolaeth, trwy'r adenedigaeth yr Ysbryd Glân, trwy'r cyfan y mae Duw wedi wneud ar fy rhannu. Dwi wedi derbyn cyfiawnder Crist. Ac felly mae yna goron yn aros i mi yn y nefoedd. Gai ofyn i chi, a oes yna goron yn aros ar eich cyfer chi? A ydych chi yn gyfiawn? A ydych chi wedi'ch gorchuddio'n llwyr a chyfiawnder Crist? Wel, yn ail felly, beth am y barnwr cyfiawn? Adnod 8 eto, o hyn allan rhoddwyd coron cyfiawnder i'w chadw i mi, yr hon a rydd yr arglwydd, y barnwr cyfiawn i mi yn y dydd hwnnw. Chi sydd falle yn ddiweddar wedi eistedd ar oliadau, neu falle mae yna chi rhyw gwrs ac mae yna rhyw brawf. Dwi'n cofio, dwi ddim yn goffa wneud rhyw lawer o aroliadau, ond i bai fydd y Llywodraeth rhyw ddiwrnod yn penderfynu wneud bywyd hyd yn oed yn anoddach fyth i athrawon ac yn dod â rhyw brofion i bob athro. Siwr o fod bydd hwnna rownd y gornel rhyw ddydd, ond y profion dwi'n gael ar y funud yw pan dwi'n goffa mynd ar rhyw gwrs cymorth cyntaf. Ac mae hwnna'n ddigon o straen, dweud yna wrthych chi nawr 3-4 diwrnod o gwrs a chi'n darllen lan am yr holl beth yma. Mae'r prawf bod tro mynd heb lawer o draffer, ond sdim ots, dwi dal i fynd mor nerfus ac y gallwch chi ddychmygu. Ond mae un rhan ohono fe, wel, mae'r arholwr gan amlau yw'r person sydd wedi bod yn hyfforddi ni. Felly nhw sy'n marcio'r papur. Ac mae yna tua 50 o gwestiynau. Mae rhaid fi ddweud, dwi'n falch, achos erbyn y 3-4 diwrnod, mae'r arholwr yn fy nabod i. Mae'n gwybod pa mor dwp ydw i ar rhai pethau, mae'n gwybod beth mae'n nabod fy llawysgrifennu, yn gwybod yn ofnadw, ac felly mae'r gyna, siwr o fod yn golygu rhywbeth arall, ac felly mae'n nabod fi, ac felly mae'n gwybod beth dwi'n ei olygu pan dwi'n rhoi'r ateb lawr. Ond sef i gwaith, ac falle mynd i'r ysgol, a chi'n goffod ysgrifennu eich papurau chi, a dim ond nhw'n anfon ei ffwrdd. A dyw'r person erioed wedi'ch gweld chi. Ddim wedi darllen eich llawysgrifen chi o'r blaen. Ac maen nhw'n marcio, dyn nhw ddim yn gwybod. Ond i gael rhywun sydd yn eich nabod chi, mae yna rhyw gysur yna. Fan hyn i ni'n clywed mae Crist fydd yn barnu. Ac fe fydd e'n farnwr cyfiawn. Yr arholwr mawr fel betai. Y barnwr cyfiawn. Ac fe sydd yn mynd i roed y goron i ni.
Ac I rai, falle bydd hwnna'n achos o bryder, ond i'r Cristion, dyna I chi gysur, fod yr un sydd yn rhoi ei gyfiawnder I ni yn y lle cyntaf, fe sydd yn penderfynu pwy sydd yn mynd I gael y goron. Ac mae'n gysur anferth. Fe, yr arglwydd Iesu Grist, a roddodd pan deithoch chi at y groes, pan deithoch chi'n Gristnogion, fe deithoch chi at y groes. A fe welwch chi yr hyn a wnaeth Crist, ac fe weiddoch chi allan am drigaredd. Ac fe ofynnwch chi am faddeuant. Fe ofynnwch chi am eich cael eich golchi'n lan ac eich pechodau cael ei hoelio i'r groes. Ac wrth I chi wneud hyn, fe roddodd Crist ei gyfiawnder I chi. Nawr fe sydd yn mynd I farnu ac fe sydd yn mynd I roed y goron I chi. Y barnwr cyfiawn sydd yn mynd I roed y goron I chi. Y diwrnod hwnnw pan fyddwch chi'n camu I dragwyddoldeb, fe fydd yr arglwydd Iesu Grist, y barnwr cyfiawn yn rhoed y goron I chi. Fe sy'n penderfynu pwy sy'n cael y goron. Mae Crist yn adnabod yr rhai a ddaeth at ei groes. Mae'n nabod nhw, mae'n cofio chi. Chi ddaeth yn llwythog dan ei ogrwydd pechod ac yn galw am drigaredd. Mae'n adnabod yr rhai oedd yn sychedig am ei gyfiawnder. Mae'n cofio yr oeddech chi'n sychedig. Mae'n cofio'r cyfnod pan yr oeddech chi'n yn dan bwysau ei ogrwydd ac yn sychedu am rhywbeth gwell, am bwrpas I fywyd ac am gyfiawnder Crist. Nawr, ni'n gwybod o air Duw fod Iesu Grist yn sofran neu fod yn holl alluog, felly ni all Grist wneud camgymeriadau. Ni'n gwybod hynny. Di Iesu Grist ddim yn gallu gwneud camgymeriad. Ac mae yn adnabod ei ddefaid ei hun. Nid yw yn gallu gwneud cam a neb. Nid yw yn bosibl iddo esgeluso I waith fel barnwr. Dwi ddim yn bosibl iddo esgeluso I waith fel barnwr, gan ei fod yn farnwr cyfiawn. Ac ni fydd un yn derbyn y goron, yn derbyn mynedfa i'r nefoedd, na ddylse fod yna. Os oes na rai fan hyn sydd heb ddod at y groes, does ddim posib I chi gael coron. Pan ddaw diwedd eich oes chi, eich cyfnod ar y ddaear, ni fydd na goron ar eich cyfer chi. Dwi ddim yn bosib, achos dwi Iesu Grist ddim yn gallu gwneud camgymeriadau. Dwi ddim yn edrych arnoch chi, wel mi roeddech chi'n rhan o'r teulu, ac roedd pawb arall wedi dod I gredu, ac ni wnaethoch chi, wel, I chi'n edrych fel y gweddill, ac I chi wedi dod mewn trwy drws cefn. Dwi ddim yn bosib. Dwi ddim yn bosib. Ni fydd yr un yn derbyn y goron ar ddamwain. Ni fydd yr un sydd heb derbyn gwisg cyfiawnder Crist yn twyllo I ffordd I mewn. Ond hefyd, sylwch hwn, ni fydd un yn cael ei wrthod a ddyle dderbyn y goron. Yr ochr arall yr geiniog, gan fod Crist yn farnwr cyfiawn, ni fydd na'r un ohonoch chi ddyle dderbyn y goron yn cael ei wrthod. Fydd neb. So, hyd yn oed os ydych chi'n llawn am heion, ac yn cwestiynu chi'n. Hyd yn oed y rai hynny. Os deithoch chi at y groes, ac os ydych chi'n pwyso ar Grist ac arno yn unig, pa bynnag mor sigledig I chi, ac pa bynnag mor wan I chi'n teimlo, os ydych chi wedi derbyn cyfiawnder Crist, pa bynnag mor wan ydych chi, mae'r barnwr cyfiawn yn eich adnabod chi, ac mae'r goron yn disgwyl I chi. Mae'n nghadw I chi yn y nefoedd, mae'n aros ar eich cyfer chi, a dim ond ar eich cyfer chi y mae ac felly mae'n ddiogel yno. Ac ni fydd y barnwr cyfiawn yn wneud camgymeriad. Fydd na rai yn cyrraedd terfyn I bywydau yn gobeithio y bydd y barnwr cyfiawn yn rhoi coron iddyn nhw. Bydd na rai yn gobeithio y byddant yn derbyn y goron ar sail ei ymdrechion I wella I bywydau nhw. Falle bydden nhw'n dweud, wel, dries I gwella fy hun. Fe dries I stopio gwneud yr hyn a'r llall. Fe dries I ddechrau wneud yr hyn a'r llall. Falle bod nhw'n gobeithio ar sail ei sel crefyddol, ond nid oes na lawer wedi aberthu ei bywydau o ddydd I ddydd yma mewn gwlad o gysur, ac wedi mynd allan I ryw bellteroedd y byd, I ryw amgylchiadau ofnadw, ac yna dioddef poenau corfforol, ac hyn yn dod â rhyw fath o grefydd i'r bobl yma, ac yn meddwl trwy wneud hynny ei bod nhw'n mynd I dderbyn coron yn y nefoedd. Yn meddwl ar sail hynny.
Falle bod yna rhai yn meddwl, ar lefel i fuddod i rieni, os ydw i'n ifydd i fy rhieni, os ydw i'n gwneud hyn a'r llall, yna byddai'n derbyn y goron yma rhyw ddwrnod. Falle mynychu capel yw ei rai, dyna beth mae'r rhai yn meddwl. Dwi wedi mynychu capel trwy fy mywyd, yn ffyddlon o sil i sil, ac ar sail hynny, rhaid bod na goron yn aros amdana i. Rhaid bod na goron yng nghadw yn y nefoedd i mi. Dwi wedi cadw'r sil. Dwi wedi mynd i'r cwr 3 gwaith y sil hyd yn oed. Dwi wedi bod yn mynd ers blynyddoedd. Ond chi'n beth, ni fydd Iesu Grist yn chwilio am un o'r pethau hynny. Fydd y barnwr cyfiawn ddim yn edrych am yr un o'r pethau hynny. Mae Iesu Grist yn gwybod am beth mae'n edrych. Chi'n fel arholwr. Mae nhw'n gwybod, o'n i'n clywed am rai pobl yn marcio rhyw bapurau gwyddoniaeth ac yn meddwl ambell waith, dwi'n falch iawn nad ydw i yn eistedd y papurau hyn. Chi'n bod, chi gyda ôl pob sôn yn y byd gwyddonol, pan i chi'n neud eich tygau eich lefel A, chi sydd yn neud hynny nawr, byddwch yn ofalus, achos chi'n gwybod beth, llai ddim deall y sens yn hyn, mae rai fi ddweud. I chi wedi dysgu'r holl waith. Chi wedi ateb y cwestiwn yn berffaith. Chi wedi dangos i'r arholwr eich bod chi'n gwybod yr ateb. Chi'n deall e. Mae'n amlwg eich bod chi'n deall e. Ond chi'n gwybod beth? Achos nad ydych chi wedi rhoi y gair cywir maen nhw'n chwilio amdano, i chi'n cael croes. Mae'n dweud anghywir. Mae'n anhygoel. Chi wedi dangos yn eich brawddeg ei fod yn gywir. Nawr, falle fi na wyddonydd yn gallu esbonio i fi cyfiawnder hynny pan bod hwnna'n gywir ac yn iawn. Fedra i ddim deall ac dwi'n athro, a dwi ddim yn gallu deall synwyr y peth. Os ydy plentyn yn dangos, neu disgybl yn dangos bod nhw'n deall yr ateb, beth yw'r gwahaniaeth o ran y gair felly. Ond ar lefel yna ni'n sôn. Ond i chi allu gweld, mae'r arholwr gwyddonol yn eistedd yna, ac dyn nhw'n edrych ydym yn edrych, odi'r gair yna, odi yna, odi yn deall e, odi'r gair yn gywir, tic. Os nad yw e, anghywir. Ond ar lefel felly hwnna. Lefel lot yn fwy. Mae Crist yn gwybod yn union am beth mae'n chwilio. Mae'n gwybod yn union am beth mae'n chwilio. Lot fwy pwysig na rhyw eiriau gwyddonol, neu rhyw ateb mae'r arholwr allanol yn chwilio amdano. Mae Crist yn chwilio yn syml iawn am berffeithrwydd. Mae rhaid i chi fod yn berffaith. Sy'n problem fyna, os mae digon rhwydd. Mae rhaid i chi cael perfeithrwydd. Mae rhaid i chi fod yn gallu gweld dim un marcyn di ar eich bywyd chi i fynd yn nefoedd. Mae'r goron ar gyfer y rhai sydd yn gallu cyrraedd terfyn ei bywyd, wedi rhedeg y ras, wedi ymdrechu'r ymdrech deg, wedi brwydro'n galed, wedi sefyll, ond yr hyn sy'n rhaid yn wneud i gyrraedd fyna, mae rhaid fod dim un marc o bechod ar ei bywyd yn. Ond dyna beth mae'r barnwr cyfiawn yn chwilio. Ond byddwch chi'n dweud unwaith eto, wel, dyw hwnna ddim yn bosib, achos i ni wedi pechu. Wel, do. Ond mae Crist yn chwilio am berffeithrwydd. A'r perffeithrwydd mae'n chwilio amdano yw perffeithrwydd ei hun, ei gyfiawnder ei hun. Y cyfiawnder, y perffeithrwydd nad Iesu Grist byw tra'r y ddeiar. Ac mae yn rhoi ei berffeithrwydd i'r rhai sydd yn dod ato ac yn gofyn amdano. I'r rhai sydd yn dod at y groes ac yn gofyn am byddeiant. Nawr, pan i chi'n gwneud hynny, mae Crist yn eich gorchuddio'n llwyr a'i gyfiawnder a'i berffeithrwydd Felly, pan mae'r barnwr cyfiawn yn edrych arnoch chi yn rhagwyddoldeb ac yn gweld chi'n dod, mae'n cael y goron yn barod ac mae'n rhoid ar gyfer yr rhain yn unig i'r rhai sydd wedi derbyn cyfiawnder Crist. Nawr wrth gwrs, mae'r rhai sydd wedi derbyn cyfiawnder Crist yn ystod eu bywydau pob dydd, y mae hyn yn arwain at fywydau o sancteiddrwydd. Dyna'r cam nesaf. Mae yn arwain at fywyd o lendid. Bydd y sawl a dderbynio'r goron oherwydd ei bod wedi gorchuddio chyfiawnder Crist yn brwydro dros y gwir. Bydd yn adnabod nhw o ran hynny hefyd. Fe fydd Crist yn adnabod yr rhain trwy gweld yr ydych chi wedi brwydro dros y gwirionedd
Yr oeddech chi'n fodlon sefyll, yr oeddech chi'n fodlon colli ffrindiau, yr oeddech chi'n fodlon colli'ch teulu, yr oeddech chi'n fodlon cael amser caled yn y man gwaith, yr oeddech chi'n fodlon gweld pobl yn dweud celwydd amdano chi, yr oeddech chi'n fodlon gwneud hyn a'r llall, yr oeddech chi'n fodlon datgan yr hyn, yr oeddech chi'n credu oedd y gwirionedd. Mae'n gweld hynny hefyd. Mae hwn yn wir o'r rhai sydd wedi derbyn cyfiawnder Crist. Maen nhw'n brwydro dros y gwir, maen nhw'n ymladd dros gyfiawnder. Bydd yr rhain yn cadw'r ffydd, yn ei amddiffyn, yn ei gyhoeddi. Fe fydd yr rhain yn debyg i Iesu Grist ei hun. Dyma'r bobl y bydd y barnwr cyfiawn yn rhoi y goron iddyn nhw ar ddiwedd eu hoes. Ond yr rheswm maen nhw'n byw bywydau felly yw oherwydd bod nhw wedi cael cyfiawnder Crist yn y lle cyntaf. Os nad ydych chi wedi derbyn cyfiawnder Crist yn y lle cyntaf, ni fydd gweddill eich bywyd chi yn fywyd o sancteiddrwydd. Falle fydd yn fywyd o foesau neu grefydd, ond nid bywyd o sancteiddrwydd. Rhaid cael cyfiawnder Crist yn y lle cyntaf. Wel, yn ola felly, yn drydydd, pawb a garant, dyma be mae'r adnod yn ei ddweud o hyn allan. Rhoddwyd coron cyfiawnder i'w chadw i mi. Yr hon a rydd yr arglwydd y barnwr cyfiawn i mi yn y dydd hwnnw, ac nid yn unig i mi, ond hefyd i bawb a garant ei ymddangosiad ef. Nawr, sut i chi'n gwybod os fod na goron yng nghadw i chi? Sut i chi'n mynd i wybod hynny? Sut chi'n eistedd yna, yma prynhawn yma, ac yn ystyried, wel, sut fedra i wybod os ydy'r barnwr cyfiawn yn mynd i edrych arna i ac fod na goron yng nghadw i mi? Wel, fe fyddwch chi yn pwyso yn gyntaf ar gyfiawnder Crist, ei fywyd, ei farwolaeth. Dyna beth yw eich holl ymddiriedau. I chi'n ymddiried ac yn pwyso ar y ffaith fod Iesu Grist wedi byw bywyd perffaith yn eich lle chi, ac iddo farw ar y groes yn eich lle chi, a chi'n pwyso ar ei weithredoedd e. Fe fyddwch chi hefyd yn byw bywyd sanctaidd. Mae hwnna'n arwydd arall i chi os oes yna goron yng nghadw i chi. Os ydych chi o ganlyniad i hyn i chi wedi brofi bod chi wedi derbyn maddeuant pechodau, fe fyddwch chi yn ceisio byw bywyd sanctaidd. Roedd y hedyn sanctaidd yna wedi blannu ynoch yn yr adenedigaeth, ac o'r eiliad y planwyd yr hedyn yna, yma fywyd wedi dod ohono fe, ac i chi yn caru'r pethau sanctaidd a pethau pur chi'n caru Gaerdyw. Hefyd, arwydd arall yw fe fyddwch chi'n brwydro dros y gwir, ac yn amddiffyn y gwir, ac yn cyhoeddi'r gwir. Fe fyddwch chi'n fodlon sefyll, hyd yn oed mewn amser blin fel hyn, pa nad oes na lawer yn ymuno gyda ni. Fe fyddwch chi yn fodlon sefyll, yn canol yr unigrwydd mawr, fe fyddwch chi'n sefyll. Ond yma, i ni yn gweld fe fyddwch chi yn caru ei ymddangosiad hefyd. Dyna brawf arall i chi. Ac nid yn unig i mi, ond hefyd i bawb a garant ei ymddangosiad ef. Felly mae'n dweud fan hyn, mae yna goron yng nghadw i chi i'r rhai a garant ei ymddangosiad ef. Fe fyddwch chi yn caru ei ymddangosiad ef. Fe fydd cariad yno. Cariad at ei berson, cariad at ei fywyd, cariad at ei weinidogeth. Fe fyddwch chi'n caru ddysgeidiaeth, byddwch chi'n caru darllen ei air a gwrando ar ei eiriau. Byddwch chi'n caru canu emynau amdano ac yn canu ei glodydd. Crist yw popeth i'r sawl a dderbyniau'r goron ar y dydd arbennig hwnnw. Fe fydd pobl tu allan i Crist yn aml gwelir yn ymdrechu am goron wahanol. I chi'n gweld pobl eraill, maen nhw'n ymdrechu am goron gwahanol, ond i chi a'ch llygaid ar ddiwedd y daith, a ar y goron cyfiawnder i cael bod gyda Crist ei hun, neu chi'n caru ei ymddangosiad e. Ond yn wahanol, i chi'n wahanol i bobl eraill. Si chi eisiau gwybod os ydys yna goron yng nghadw i chi, defnyddiwch y profion yma, ond dyma prawf arall i chi, cymharwch eich hun a pobl eraill. Y byd. Fe fydd na bobl y byd yn deheu am goron wahanol. Pa fath o goron mae'r byd yn deheu ac yn brwydro amdano? Wel, maen nhw'n brwydro am pob math o beth, ar y rhyw gydnabyddiaeth gan ei ffrindiau. Maen nhw'n hoffi clywed nhw'n canu eu clodydd nhw. Yn y gwaith, ond ydy yn wir, mae yna rhyw goron trwy'r amser i'w hennill yn y gwaith.
Mae yna rhyw ddyrchafiad yn y swydd a chi'n trial amdano yn erbyn pobl eraill a pwy yw'r gorau sydd yn cael ac wedyn maen nhw'n cael eu dyrchafu ac yn cael swydd well ac yna chi'n gweld rhyw goron fach arall ac chi'n ymdrechu cael y goron honno. Chi eisiau cael bod yn bennaeth ar pwy bynnag ar nifer o bobl oedd i'ch tanno chi, felly chi'n teimlo tipyn bach yn well, chi wedi cael y goron honno ac yna falle chi yw'r pen ac chi'n edrych, dyma dwi wedi cael y goron fwyaf. Dyna be mae'r byd yn deheu amdano. Yn y byd chwaraeol maen nhw eisiau ennill cwpanau a cael y goron a chwaraewr y flwyddyn, chwaraewr y tîm, chwaraewr y wlad ac maen nhw eisiau cael y gwobrau, maen nhw'n seremoniau ac mae pobl yn deheu am cael cydnabyddiaeth. Dyna be maen nhw'n deheu amdano, beth bynnag yw'ch maes chi. Os nad ydych chi'n Gristion, fe fyddwch chi'n deheu am rhyw goron fach yn eich bywyd bach chi. Ond i'r Cristion, mae yna goron yng nghadwy ni yn y nefoedd. Ac i chi'n caru'r ymddangosiad yr un fydd yn dod ar hyn. Mae llygaid y Cristion ar yr Iesu ei waredwr, yr un a roddodd cyfiawnder iddo yn y lle cyntaf. Fe fydd yn aros am y dydd pan bydd ffydd yn troi yn olwg. Dyna beth mae Cristion yn ei wneud. Mae'n aros pan y bydd yn treulio tragwyddoldeb yng nghwmni ei waredwr. Dyna mae wedi treulio ei fywyd fel Cristion yn gwrando ar ei air, yn darllen ei air, yn darllen am ei berson, yn canu ei glodydd, yn gweddio ac yn siarad ag ac yn dweud amdano. Mae'n deheu am y dydd pan fydd ffydd yn diflannu ac yn troi yng ngolwg ac y bydd yn treulio tragwyddoldeb yng nghwmni ei waredwr. Mae'n caru ei ymddangosiad. Mae'n deheu am ei ymddangosiad ar y ddaear, mae am ei bresenoldeb o ddydd i ddydd, ac mae hwnna'n symud yna ac yn arwain at yr caru'r ymddangosiad pan ddaw Crist yn ôl. Maen nhw'n edrych am y dydd pan y bydd Crist yn dychwelyd. Dyna sut ych chi'n gwybod os oes yna goron yng nghadw chi yn y nefoedd, ych chi'n aros am y dydd pan y byddwch chi gyda Crist. Ble ydych chi arni heddi? A oes yna goron yng nghadw i chi yn y nefoedd? Peidiwch dadled, os dim byd i chi'n gallu gwneud am y peth ac felly chi ddim yn mynd i wneud unrhyw beth i geisio fe. Plediwch ar barnwr cyfiawn, galwch arno am ei drigaredd, galwch arno am y cyfiawnder sydd yn angenrheidiol. Penderbyniwch i'r cyfiawnder yma. Os dewch chi at y groes, os dewch chi at y groes a chyffesu'ch pechod ac yn gofyn i Grist i faddau'r cyfan, fe fydd e'n rhoi ei gyfiawnder i chi. Ac pan derbyniwch i'r cyfiawnder, fe welwch, fe brofwch i'r gwahaniaeth, fe fyddwch chi yn ymuno yn y cor, y bydd eich llygaid ar ei ddyfodiad i'r byd. Fe fyddwch chi yn caru ei ymddangosiad. Dyna be bydd yn wir amdano chi. Fe fyddwch chi'n ymuno gyda phawb yn caru ei ymddangosiad tra ar y ddaear, yn deheu am ei bresenoldeb, ond yn fwy felly yn edrych ar y dydd pan y bydd yn dod ac yn dychwelyd at ei bobl. Ble i chi arni? Os nad ydych chi'n siŵr a oes yna goron yn disgwyl amdano chi, yna mae'n fater o frys i chi sicrhau eich bod chi'n gwybod. O hyn allan, rhoddwyd coron cyfiawnder i'w chadw i mi, yr hon ar rydd yr arglwydd y barnwr cyfiawn, i mi yn y dydd hwnnw, ac nid yn unig i mi, ond hefyd i bawb a garant ei ymddangosiad ef. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am dy fab yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn diolch i ti mae ef yw'r barnwr cyfiawn, a'i fod yn gwneud pob peth yn dda. I ni yn diolch i ti fod y barnwr cyfiawn hwn yn rhoi ei gyfiawnder hyd yn oed i ni ei bobl. Ac felly o Dduw, i ni yn gweddio y bydde ti yn rhoi cyfiawnder yr arglwydd Iesu i ryw rai yma heddi. Ac felly y bydd na goron yng nghadw yn y nefoedd iddynt hwy hefyd. Te'r trigar ha felly wrthym, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydewch ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 303. 303. Pam o pam bechadu'r cyndyn, pam y colli denaid drud. Mae dy grewr heddiw'n gofyn, pam yr ymgyndynu cyd. 303, gewn ni sefyll i'w chanu.
Bod ydi ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.